Tantangan lempar bola. Saksikanlah. Ayo kiper biasanya. Apa? Iki kemeringet ngene bola. Rata nyolong mangga kayak. Ora kaya kumer kok. Pinter kumer kok. Ayo. Ora seru kok tangga. Mas, mas, mas. Ada pemadam, pemadam. Pemadam amarah. Inilah Jokowi kita. Pimpinan kita. Pakai bola nek nang Balik, balik mana? Aja dioyak. Ojo sing nggo tangga pegel. Lah, akhirnya. Biasa nyolong mangga menang.